Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕз гом арвы бын. Ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Кадджын мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, арӕзтад ӕмӕ спорты министртӕ, стӕй горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕз гом арвы бын. Йӕ арӕзтады кӕронбӕттӕнмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты горӕты цӕрджытӕ. Трибунӕтӕ байдзаг сты скъоладзаутӕй, студенттӕй ӕмӕ спортуарзджытӕй. Мадзал кадджын уавӕры байгом кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Введение в эксплуатацию Ахӕм спортивон фӕзтӕ пайда сты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ спорты хуызты сӕхи фӕлварой. Спортивон дугъгӕнӕн фӕндаджы дӕргъ у 200 метры. Уымӕй уӕлдай ма 100 метры тӕхынӕн ӕмӕ дӕргъмӕ гӕпп кӕнынӕн скодтой сӕрмагонд бынат. Дугъгӕнӕн фӕндаг ӕмбӕрзт у сыгъдӕг экологон ӕнӕниздзинадӕн зиан чи нӕ хӕссы, ахӕм ӕрмӕгӕй. Ног спортивон фӕндӕгтыл сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕрыгон спортсментӕ. Мадзалы сарӕзтой цымыдисаг ӕркастытӕ, архайдта дзы ӕртӕ къорды. Уӕлахиздзаутӕ сӕ ӕнкъарӕнтӕ нӕ сусӕг кодтой, разыйӕ баззадысты. Неожиданно было. Мы сначала проигрывали. Ну, потом, Два раза даже уронили палку. Но потом мы собрались с мыслями и начали догонять их. Девочки тоже нам помогли. Аня, наша красотка, догнала их. Сегодня мы стоим на таком новом стадионе, да? Вот как он вам? Очень Мне он хорошо очень понравился. Замечательный стадион. Очень хорошо получился. Будете сюда еще приходить? Да. В любое свободное время я здесь буду бегать. Футболӕй хъазынӕн радих кодтой 60 квадратон метры. Сарӕзтой ма дзы цымыдисаг хъазӕн фӕз. Уым фӕсивӕдӕн сӕ бон уыдзӕн волейбол, баскетбол, бадминтон ӕмӕ теннисӕй хъазын. Уыцы иу рӕстӕг фӕзыл уӕвӕн ис 100 адӕймагӕн, трибунӕтыл та ӕртӕсӕдӕйӕн. Спортивон фӕз ифтонггонд у хъӕугӕ рухсдӕттӕн системӕтӕй. Футболон фӕзыл фыццаг къахвӕд ныууагъта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Ахъазыд футболон клуб «Барс-ы хъомылгӕнинӕгтимӕ. На первый взгляд я могу сказать вам своим профессиональным взглядом, да, что касается Футболон фӕз у хӕрзхъӕд, сывӕллӕтты цардӕн дзы тӕссагӕй ницы ис. Уымӕ гӕсгӕ футболуарзджытӕ хуыздӕр архайдзысты сӕхиуыл. Ахӕм уавӕрты нӕм фӕзындзӕн курдиатджын фӕсивӕд. Фидӕны нын ӕгас дунейыл нӕ республикӕйы ном хъуамӕ айхъуысын кӕной. Мах та сын хъӕугӕ уавӕртӕ араздзыстӕм. Больше поднимать. Проект арӕзт ӕрцыд федералон программӕ «Физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты» фӕлгӕты. Спортивон фӕз саразыныл схардз кодтой 19 милуан сомы. Ацы аз республикӕйы сарӕзтой фондз фӕзы. Арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны спортивон фӕзтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Необходимость спортивных площадок вообще актуальна. Ацы аз ахӕм спортивон фӕз байгом кодтам Джызӕлы, абон та ам. Нӕ республикӕйы дзы фылдӕр саразын хъӕуы. Фӕсивӕды ӕнӕниздзинад хъыгдард куы нӕ уа, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис? Бирӕвӕрсыг спортивон фӕзы йе вдӕлон рӕстӕг арвитын йӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнда, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.